Solangdo Karbi Anglong arat khei marli, don marli, lapen kardom pipir pon iklo. Jirpi jirpo atum, komat abangphu mate abangpi atum si rong aji along kelidun tang ma, neliphan comment along, ladak Facebook Live along than nangpachini iknon. Lapen neli Facebook friends mate jirpo jirpi atum pusitame komat masi rong aji along kelidunde lang ma, mate la pining 52 hedi dak Tar Riputar Langso along, komatsi kelidunde lang ma, neliphan than nangpachini iknon, dak comment along chingki chethan rapet lonang. Lapen neli, mate neli abang, ne abangke penap si dun ikpo, penap kopi arni lo pulote Durmi arni, penap ke Tuesday, niphai 17, mate 17 arni lo penap ke. Lasi neli ke penap si dun ikpo pulo, non ateng le thangthe maju maja, non ateng le phu sose pok sose ya akeso sasar akesung ta ave pulote neli ke penap si Riso Nimso Rong Aje mate KYF Karbi Youth Festival along dun ikpo, chilo dun ikpo. Lapen neliphan mate neli jirpo jirpi atum komat mat abangphu abangpi si neliphan nangkachetongji ma, neliphan pusitame nangbirta iknon, dak Messenger along tame lo, Facebook along tame lo. Ba nangchetongte, de nangchetongte lo hedi. Ahokpet la bithan apot neli ke reality, mate ahok neli abang ereng langno pik jo. Nana phulo masi pu. Chosma chekup chek nyong lo. Lasi vang iknon kadokave ta penap ke, mate pini pen e dun nangpo, methang arong aje. Kai lagi biji kali, mate arnivang lagi biji kali, lake sengkan isek, mate ningkan isi pen isanvet, mate iphongvet, lasi. Apor jongsi le sai, apor ave, jongsi le sai ong, kam ong pusitame, penap ason, mate non la KYF, mate Karbi Festival ason ke apor chipidun nangpo, mate ning arong chipidun nangpo, kelun kekan pen chenglok, nangli YouTuber, mate pine vlogger ason helam nangpo, nangli ba pine photography, pine photography ason klem nangpo, yo lason dolo singer, pine singer lun nangpo, pine son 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 kekan, kekan jo, ning chiparong nangpo. Anke neli ke nangtum nangchinipo tahai, banghini atum neli ke vlogger, mate YouTuber si keklembom, mate di thekthedet, redet pusitame. Lasi neli ke jongsi neli dunlo, mate dunlo pulote neli ke video, mate vlogger si neli semar, mate helam dun ikpo. Lalo. Lasi vang iknon kadokave ta neli fans, neli live vang, mate neli live vang along hedi. Lapu-an cholo de, kardom.